países cuando escuchan este sonido o alarma? Colombia, ¿escuchas ese ruido? Si lo escucho. Venezuela, creo que es el camión de los helados. Cuando Argentina lo escucha. Brasil, vete de aquí. Argentina, ¿por qué? Brasil, vete de aquí, bandido, no quiero que te haga daño. También Argentina. No puede ser, ahora es la Malvinas y ahora quiere más territorio. Argentina.